يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Дала йоах Къуръан чу, أستعيذ بالله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Аз адам а, жин а кхел ма кхелладац, Сайна гӀулакх де мара, Сайна Ӏибадат де мара, йоах Дала. ТӀаккха саг, бусалба саг, Ӏибадат деш ва. Даьлах кхераш вар Ӏибадат деш ва. Из цо деш долаш дола Ӏибадат къематдийнахьа Дала къоабалдаь дӀаэцаргдолаш, цунна маьл лургболаш, хургдолаш саго цигача лораде дезаш ши хӀама да. МалагӀдар да? Ихлас да цаӀ. Из хьадеш долаш дола хӀама цӀена Даьла духьа хилар. Элчан никъ тӀехьа нийса а долаш, Элчан никъ тӀехьа из цо хьадеш дола Ӏибадат хилар да. ИттибаӀ. Из ши хӀама лораде деза саго. Цу шин хӀаман тоам беш Ӏибадат дале, цун Ӏибадат Дала къоабалдаь дӀаэцаргда. Цун шин хӀаман цхьа хӀама цун ийша дале, цун Ӏибадат кӀалдисада. Ихлас, цӀена Даьла духьа хилар. ЦӀена Даьла духьа хилчун духьалдар малагӀдар да? Рияъ да. Моттийта, хетийта деш дола хӀама. Ихлас цӀена Даьла духьа деш дола хӀама да. Моттийта, хетийта деш дола хӀама, из Ӏа хьадеш дола Ӏибадат Далла ду аз Ӏа яхе, кхы а цхьа саг ловш, е нах ловш, е царна дӀахазар дезаш, е царна бӀаргагур дезаш деш хӀама да. Цудухьа из рияъ а эггара хьалха из белгалдергда вай, цун ихлас цӀена хургдолаш. Цул тӀехьагӀа шоллагӀа долаш дола иттибаӀ, тӀехьаварзар, Элчан тӀехьаварзар мишта хила деза, из белгалдергда вай. Дала йоах, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала, шоай сагӀаш доха ма де, доа ма де, йоах, тӀехбеттамацеи халахетар дахарцеи. ТӀехбеттам хул нагахьа санна саг хьалха цхьа кӀезига таро йоацаш хинна, цул тӀехьагӀа цун хӀама кӀезига тоаденначул тӀехьагӀа: «Я, аз сагӀа тийнна дийна саг ва-кх хьона из, цу тӀа гӀолла хьалваьнна саг ва-кх хьона из». ДӀалуш хана Даьла духьа тийннад укхо, амма бакъда цул тӀехьагӀа тӀехбеттам бу укхо. Ший денна долаш дола сагӀа дохаду укхо. والأذى, халахетар доахаш а ма доаде шоай сагӀа, йоах, халахетарца. Цу сага даим дехаш ва-кх хьо, кӀордаваьв-кх хьо цига аьнна. ДӀа а лу укхо ер, это Даьла духьа хала дар аьнна. Из а оал укхо тӀехьа тӀа. Цудухьа цу тайпара оаш Даьла духьа хьадеш дола хӀама из доа ма де, йоах. كالذي ينفق ماله رئاء الناس. Наха моттийта, наха моттийта ший рузкъа дӀадохийташ волаш вола сага тарра, Ӏайха луш долаш дола сагӀа доа ма де, йоах. Ал, Дала мишта сравнить даьд. Наха моттийта рузкъа дӀалуш волаш вола саг вий, цун дар дайнад хьона, йоах. Наха моттийта цо из дӀаденнадар. Цун из дайнаш санна, йоах Дала. Цу тайпара Ӏайха сагӀа денначул тӀехьагӀа халахетарцеи тӀехбеттамацеи Ӏайха денна долаш дола сагӀа, оаш денна долаш дола сагӀаш доха ма де, доа ма де, йоах Элчано, Дала Къуръан чу. ТӀаккха укхаза, укх аятагахьа моттийта, хетийта саго из рузкъа дӀаденначул тӀехьагӀа, цунах рияъ хул, цунна из дайнад аьнна хьахайт вайна укх аято. Абу ХӀурайрата аьннад: سمعت رسول الله, Элча хезар сона, صلى الله عليه وسلم, يقول, ше оалаш: Дала йоах аьнна: من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. Дала йоах, йоах Элчано, саго Ӏамал йича, из Ӏамал еш хана, цу Ӏамалагахь цо соца новкъост тохе, саг хьатохе, е кхы-кхы хӀама хьатохе, е из дӀахазар дезаш, е из бӀаргагур дезаш, Е наха дӀахайтар из дезаш я, цо Ӏамал еш хана, йоах Дала. Цо соца, сона, Ӏамал сона е еза, Ӏибадат сона де деза, йоах Дала. ХӀана аьлча, да, жин а, адам сайна Ӏибадат де мара кхелла дац, йоах Дала. Сайна Ӏибадат де. Ну, из Ӏибадат деш хана, йоах Дала, из цо Ӏамал хьаеш хана, цо соца нагахьа санна кхы-кхы хӀама ла а ловш, цо из хьадой, из Ӏамал цо хьайой, تركته وشركه, из а витав аз, цун ширкал дитад аз, цун Ӏамал йитай аз, цу Ӏамала маьл лургбац аз, йоах. Къудси долаш дола хьадисагахьа Дала, Муслима дийца хьадис да из. أخوف ما أخاف على أمتي, аьннад Элчано, сай уммата тӀехьа эггара чӀоагӀагӀа со кхераш долаш дола хӀама фуд аьнначул тӀехьагӀа, الشرك الأصغر, зӀамагӀа долаш дола ширкал да, аьннад Элчано. فسئل عنه, фуд из, из зӀамагӀа долаш дола ширкал, фу яхилга да из, аьнна, Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа, فقال, Элчано аьлар йоах: الرياء, рияъ да из. Моттийта, хетийта саго хӀама леладар да из, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. من صلى يرائي فقد أشرك, аьннад Элчано. Моттийта, хетийта, сага бӀаргадайта саго ламаз дой, аьннад Элчано, فقد أشرك, АллахӀаца новкъостий хиннав цо. ومن صام, марха кхоабе саго, ومن صام يرائي, моттийта, хетийта цо марха кхоабе, فقد أشرك, АллахӀаца новкъостий хиннав цо. ومن تصدق يرائي, нагахьа санна цо сагӀийна хӀама лой, моттийта, хетийта, дӀахазийта аьнна, из нийят долаш, Даьла духьа ма лу аз аьнна, из нийят да цун, амма бакъда е аз лой, хьанехка бӀаргагургва со, цунна дӀахозаргда, цунна ховргда ер аз деннилга. Из дезаш ва ер, из хар цунна дӀахазар. Цу тайпара моттийта, хетийта нагахьа санна цо сагӀийна хӀама лой, йоах Элчано, فقد أشرك, АллахӀаца новкъостий хиннав цо. ЗӀамагӀа долаш дола ширкал да ер. Саг дин чура аравоаккхаш ширкал дац ер, зӀамагӀа долаш дола ширкал да ер. Ну, мишта беса дале а, зӀамагӀа дале а, Даьлаца новкъост тохаш дола къа, из кхераме къа да. Из саго ший дог хьацӀенде деза, ший нийят хьацӀенде деза саго. إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر الرياء, аьннад Элчано. Тхьовра вай белгалдаь хьадисагахьа, сай уммата тӀехьа, аьннадар Элчано. Укх хьадисагахьа, со шоана тӀехьа, йоах Элчано, со шоана тӀехьа эггара чӀоагӀагӀа кхераш долаш дола хӀама зӀамагӀа долаш дола ширкал да, рияъ да шоана, йоах Элчано. يقول الله يوم القيامة إذا جزى الناس بأعمالهم. Къематдийнахьа наха юкъе Дала бекхам баьчул тӀехьагӀа, хӀара сага ший-ший доагӀаш долаш дола хӀама Дала дӀаденначул тӀехьагӀа, Дала аргда йоах, из рияъ леладаь болаш бола нахага аргда йоах АллахӀо: اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا. Дунен чухьа царна моттийта, хетийта, дӀахазийта оаш хӀама леладаь болаш бола нах бий, уж болча дӀагӀо, аргда йоах цу нахага АллахӀо. فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. Шоаш цар маьл лой корадоагӀий хьажа. Цар шоаш маьл лургбий хьажа шоана дӀа а дагӀа аьнна. Лургбий маьл саго? Лургбац, дӀаяла хӀама яц. Маьл лур, гешт дар, къахетам бар къематдийнахьа АллахӀ ва. Цудухьа хьайна из лургдолаш вола АллахӀа ца а деш, из Ӏибадат, моттийта, хетийта Ӏа из нагахьа санна дой, Дала аргда хьога къематдийнахьа: дӀа а вагӀе, Ӏайха моттийта, хетийта даь волаш вола саг вий, из волча дӀагӀо. Цо хьайна маьл лой хьожаргва хьо. من سمع سمع الله به، ومن يرائي يرائي الله به, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьа моллагӀа долаш дола дика хӀама дӀахазийта аьнна саго из дика хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, къематдийнахьа наха хьалхашка Дала хьагучавоаккхаргва из, цо даь долаш дола хӀама дӀа а хозийташ. Нахага дӀахоссаргда Дала. Къематдийнахьа аргда Дала: укх саго дунен чухь из даь долаш дола хӀама шоана дӀахазийта даьдар цо ер, аьнна. Шоана дӀахазийта даьдар, са духьа даь дац. Дунен чухь дика хӀама даь саг вий, кхы-кхычунна дӀахазар ла а ловш. Дала къематдийнахьа наха юххе дӀакхайкаргва из, хьагучавоаккхаргва из. Шоана дӀахазийтар духьа даь хӀама да ер укхо, аьнна. ومن يرائي يرائي الله به. ХӀама моттийта, хийтийта даь волаш вола, рияъ даь волаш вола саг, из а Дала хьагучавоаккхаргва, укхо ер яь йолаш йола Ӏамал са духьа яь яц укхо, аргда Дала. Шоана моттийта, шоана хийтийта яьй укхо ер, аьнна, из а хьагучавоаккхаргва Дала къематдийнахьа. Бухаре чу, Муслимо дийца хьадис да ер. إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه رجل استشهد، فأتي به فعرفه نعمته فعرفها، قال: فما عملت فيها؟ Дӏаьха хьадис да-кх ер. Эггара хьалха къематдийнахьа кхел ергйолаш, расчёт ергйолаш вола саг малагӀа вар аьнна, къонах ва гӀазота дӀакхалха. Хьавоалавергва из. Хьавоала а ваь, цунна денна дунен чу хинна долаш дола ниӀмат Дала дӀадагадохийтаргда цунна. Хиннадарий хьона ер? Хиннадар. Фу дир Ӏа укх ниӀмата, аьнна, аргда цунга Дала. Хьайна Дала денна долаш дола ниӀмата фу дир Ӏа? Везан Даьла, аз хьа ди лакхдоаккхаш гӀазот дир, ди кхайкадир, тӀом бир аз, хьа никъ тӀехьа са дӀадахийтар аз, аргда цо. Из аьнначул тӀехьагӀа Дала: كذبت, оапаш бувц Ӏа. Баь бац Ӏа са духьа тӀом, даь дац Ӏа са духьа гӀазот. Хьай майра ва алийтар духьа даьд Ӏа из, наха моттийтар духьа. Ма майра, ма чӀоагӀа тӀом беш ва-кх из, аьнна, алийтар духьа даьд Ӏа из, из гӀазот Ӏа дувцаш дола. Са духьа даь дац Ӏа, аьнна, Дала амар даь малейкашка. ЖожагӀате чутоссаргва из, йоах Элчано. Эггара хьалха кхел ергйолаш вола саг из ва, гӀазоте дӀакхалха. ШоллагӀа хьавоалавергва дийша саг. Цунна иштта Дала ниӀмат дӀадагадохийтаргда ший дунен чу хинна долаш дола. Бакъда аргда цо, из хиннад сона, цу тайпара ниӀмат хиннад сона, аргда цо. ТӀаккха фу дир Ӏа цу ниӀматагахь? Везан Даьла, хьа духьа Ӏилма Ӏомадир аз, хьа ди кхайкадир аз, хьа ди дӀаӀомадир аз, хьа духьа Къуръан дийшар аз, Къуръан хьийхар аз. كذبت, оапаш бувц Ӏа. Даь дац Ӏа са духьа. Хьай дийша саг ва алийтар духьа даьд Ӏа из. Ма хоза Къуръан деш ва алийтар духьа даьд Ӏа из. Из хьона ала дезар наха аьнна аьннад хьона. Са духьа хӀама даь дац Ӏа, аьнна, Дала амар даь малейкашка, из а жожагӀате чутоссаргва. КхоалагӀа хьавоалавергва сагӀа тийна волаш вола саг. Дала иштта дӀадагадохийтаргда цунна, цунна хинна долаш дола ниӀмат. Бакъда аргда цо, из хиннад сона цу тайпара ниӀмат, аргда цо. Фу дир Ӏа цу ниӀматагахь? Из Ӏа сона денна долаш дола рузкъа, везан Даьла, хьа никъ тӀехьа дӀадахийтар аз, маьл хургбола оагӀорахьа дӀадахийтар аз, аргда цо. كذبت, оапаш бувц Ӏа. Дахийта дац Ӏа са духьа. Ма камаьрша саг ва-кх из. Ма чӀоагӀа рузкъа наха дӀадохийташ саг ва-кх из. Ма чӀоагӀа новкъостал гӀо деш саг ва-кх из. Ма чӀоагӀа маьл боаккхаш ва-кх из ший рузкъаца, аьнна, наха алар дезар хьона. Из аьннад хьона. Наха-м аьннад хьона из. Ну, из са духьа даь дац Ӏа, аз хьона маьл лургбац, аьнна, Дала малейкашка амар даь, из а жожагӀате вахийтаргва, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Деррига фу бахьан да? Деррига да наха моттийта, наха хетийта, цар из хьадаь дар. Цар из нийят хьацӀендаьчул тӀехьагӀа Дала шортта маьл лургболаш, цар из нийят да Даьла духьа доацаш, наха дӀаховргдолаш, наха бӀаргагургдолаш, цар из дар бахьанца Дала жожагӀате бохийтаргболаш. Цу тайпара нах ба, из вайна Элчано хьабелгалдаьд, царех хила йиш яц. ВӀаштӀехьадоале, бусалба саг ший ма хулла ший нийят хьацӀенде деза цо. Из да из ихлас. ЦӀена хьадеш дола хӀама, цӀена цо Даьла духьа хьадар. Элчано фу аьннад, صلى الله عليه وسلم: бусалба ди Ӏомадаь саг, аьннад, из Ӏилма Ӏомадаь волаш вола саг, духхьал Даьла духьа Ӏомаде деза цо из. Амма бакъда Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьла духьа ца Ӏомадеш, дуне кхачар, е дуне пайда бий, дийша ва, хьалмагӀа ваккха, дӀанаӀаргва, хьавоалаве из, из дӀавахийта, де ма чӀоагӀа да-кх ер, аьнна. Со а лелаваргва-кх из бӀаргавайначул тӀехьагӀа, хьаловар мо со а ма лелаваргвий, аьнна, цо из цу дуне бахьанца, цу дуне кхоачаш долаш дола хӀама бахьанца, йоах Элчано, цо из Ӏилма Ӏомаду, йоах. لم يجد عرف الجنة يوم القيامة، يعني ريحها. Ялсмален хьаж хьа ма кхетаргьяц цу дийшача сага, йоах. Ялсмале чура йоагӀаш йола хьаж, дӀачу-м хӀаьта гӀоргвар из. Ялсмален хьаж хьакхетаргьяц цу сага, йоах. Хьал, дуне бахьанца. Даьла духьа хьаде дезаш дола хӀама, дийша ва, чӀоагӀа ва, Ӏилма долаш ва аьнна, наха моттийта, хетийта да-кх деррига а. Цудухьа саго саго. Из рияъ яхаш дола хӀама дӀадаккха деза. Дог хьацӀенде деза. Ният цӀена Даьла духьа хила деза саго. Ӏибадат деш ма дий вай, Ӏамал еш ма дий вай. Из вай деш йолаш йола Ӏамал, из вай деш долаш дола Ӏибадат, цунах маьл хургболаш, Даьла раьза хургволаш, ният хьацӀена а даь, саго из хьадаьчул тӀехьагӀа, «إنما الأعمال بالنيات», аьннад Элчано, ший ниятага хьежжа хургда саго еш йолаш йола Ӏамал, аьнна. Дала къоабалдаь дӀаэцаргья вай Ӏамал, нагахьа санна вай нияташ хьацӀендой. ШоллагӀа бехказло — иттибаӀ, Элчанна тӀехьаваьрза хилар. Хорошо, ният да хьа цӀена даь, духьал Даьла духьа дергда-кх аз ер. Е Ӏибадат, е Ӏамал цӀена Даьла духьа ергья аз аьнна, ният хьацӀендаьд Ӏа. ТӀаккха малагӀа Ӏибадат, малагӀа Ӏамал е езаш ва хьо? Мичахьара хьаийца Ӏамал е езаш ва хьо? ШоллагӀдар Элчанна тӀехьаваьрза хилар да, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа Дала: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Цу шуга Элчано де аьнна хӀама, шуга хьадена долаш дола хӀама хьаэца, цо ма де аьнна долаш дола хӀама дӀагаьна довла, йоах. Элчангара хьаэца деза де. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». ДӀаала царга, йоах Элчанга Дала: Даьла веза яхаш шо дале, малав Даьла везац сона яхар? Цаӏ вац. Берригаш а ба, цу Даьлага хьашт долаш ба, цу Даьла къахетамга дог доахаш ба, цо шийна гешт дар дехаш ба, из дезаш ба, къематдийнахьа цо ялсмале вахийтар дог доахаш ба. Даьла везий хьона аьнначул тӀехьагӀа веза аргда моллагӀа бусалба саго. ТӀаккха хьайла Элчанга фу йоах Дала? Из Даьла веза яхаш уж бале, йоах: «فاتبعوني», сона хьатӀехьадарца. Сона хьатӀехьадарца ала, дӀаала царга, йоах Элчанга. Са сунната тӀа гӀолла хьадола, аз деча тайпара Ӏибадат де, суннат лораде. ТӀаккха фу хургда? «يحببكم الله». АллахӀа дукха дезаргда шо тӀаккха. ТӀаккха мара везаргвац АллахӀа бусалба саг дукха. Бусалба саг Элчанна тӀехьавоарзе, цо суннат лорадой, Элчан никъ тӀехьа цо ди лорадой, тӀаккха везаргва АллахӀа ший лай. «ويغفر لكم ذنوبكم», шун къиношта тӀаккха Дала гешт дергда шоана, аьнна дӀаала царга, йоах Дала Элчанга. «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Цу Даьла Элчангахьа хоза болаш хьукам, хоза йолаш масал, пример хиннай-кх шоана. Даьлага сатувсаш, къематденга сатувсаш волаш вола сага, йоах Дала. «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Хьамаш, йоах Дала. Цу Даьла Элчан мутӀахьа хиннар вий? Даьла Элчан мутӀахьа хиннар, из АллахӀа мутӀахьа хиннав шоана, йоах. Хьо АллахӀа мутӀахьа хила воалле, Элчан мутӀахьа хила веза хьо, صلى الله عليه وسلم. Элчано кхайкадаьча тайпара дин хьаэца деза Ӏа, аьннад, йоах, хезад, дийцад яхача хьаийдеш дац дин. Хьона хоза хетар аьнна, хьона дезар аьнна, цунах дин хулац. Дин да Элчано хьакхайкадаьр. Ӏайха дин мичара хьаийде хьажа. Хьо Далла мутӀахьа хила воалле хьо, Элчан мутӀахьа хила. Хьо Элчан мутӀахьа хуле, йоах Дала, сона мутӀахьа хиннав хьо. Кхы чӀоагӀа мишта хургда? Кхы фу деза бусалба сага? Далла мутӀахьа хила гӀерташ деций вай дерригаш а? Цудухьа дин мичара хьаийду хьажа веза саг. Ше леладеш дола дин мичара хьадоагӀа хьажа веза, хьацӀенде деза. Из Дала, пайхамара аьнна деций, из дин дац. Ӏа мел чӀоагӀа из дувце дац, Ӏа из мел чӀоагӀа леладой ха дац. Цунах бидӀат оал. «كل أمتي», аьннад Элчано, «يدخلون الجنة إلا من أبى». Са мел долаш дола уммат, аьннад Элчано, ялсмале дӀачугӀоргда. Са мел дола уммат ялсмале дӀачугӀоргда, «إلا من أبى», юхакхийттар мел воацар. Юхакхийттар мел воацар. Я, цецбаьннаб пайхамара асхьабаш. Ялсмале дӀачу ца водаш, ялсмале ца водар жожагӀате ма водий? Малав хьогӀ из юхакхетар? Из эгӀаваь саг малав хьогӀ из юхакхетаргвар? Ялсмале ца водаш, бусалба ва со а яхаш. Даьла цаӀ ва аз, пайхамар бакъ ва аз а яхаш. Ялсмале ца водаш, кхычахьа ваха гӀертар малав хьогӀ аьнна, Пайхамара асхьабаша хаьттад: «Малав из юхакхетаргвар, хьай Даьла элча? Фу саг ва из?» «من أطاعني دخل الجنة», аьннад элчано. «Сона мутӀахьа хиннар, аьннад элчано, из ялсмале гӀоргва. ومن عصاني فقد أبى». Амма бакъда сона Ӏаьса хиннар вий, са суннат ца леладаьр, из юхакхийттав йоах, из ва йоах юхакхийттар элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа элчано хьехам бир тхона йоах, хоза хьехам бир из йоах. «وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون». Тха дегаш кхерадалар йоах, тха бӀаргаш хий даьлар йоах пайхамара асхьабаша. «فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصنا». ХӀай Даьла элча, аьлар оаха йоах, Ӏадика ийца дӀаводаш ва сага хьехама тара ба хьа из. Васкет де тхона. Васкет де тхона. Дикадар ала тхона. Тхо ялсмале гӀоргдолаш дола хӀама ала тхога. Тхона Даьла раьза хургволаш дола хӀама ала тхога. Тахан укх дунен чухь Ӏамал мишта е еза, Ӏибадат мишта де деза ала тхона. Къематдийнахьа Ӏа хьадаьр мара хургдоацаш, тхона из накъадаргдолаш дола хӀама ала тхога, цу тайпара васкет де тхона, аьнна, аьлар оаха йоах пайхамара асхьабаша. قال, элчано аьлар йоах: «أوصيكم بتقوى الله». Аз васкет ду шуга Даьлах кхерарца, Даьлах кхераш хила. «والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد». Шоана тӀаоттаваь волаш вола саг Даьлах кхераш, дин леладеш из вале, цунга ла а дугӀа, цунна мутӀахьа хила, аьлар йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. «وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا». ХӀана аьлча, тӀехьа со шоана юкъера дӀа а ваьнна, шо тӀехьа вахаргволаш вола саг вий, цун чӀоагӀа дукха ихтилаф, бусалба наха юкъе разногласеш бӀаргагургья, аьлар йоах элчано. ТӀаккха хьажал элчано деш дола васкет: «فعليكم بسنتي». ТӀаккха оаш фу де деза аьнначул тӀехьагӀа, шо са сунната тӀехьа хила деза йоах элчано. Са сунната тӀехьа хилалаш. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа хургболаш бола бусалба наьха паччахьаш, пайхамара асхьабаш, Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏаьла, цар сунната тӀехьа хилалаш, аьлар йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. ЧӀоагӀа лацалаш из суннат, дӀа ма хецалаш из. ЧӀоагӀа лацалаш из, дӀа ма хецалаш из, аьлар йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. «وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة». ХӀана аьлча, тӀехьагӀа дин чухь чудаьха долаш дола хӀама дий, цунах лоралелаш. Цу керда чудаьха долаш дола дин чу хӀамаш дий, цунах лоралелаш. Из хӀара дин чу мел даьккха долаш дола керда хӀама тувлавалар да шоана из йоах. Тувлавалар деций из, элчано даь доацаш дола хӀама, ер маьл болаш да яхаш Ӏа леладеш хилча. Дала хьога де аьнна ца хинначул тӀехьагӀа, Ӏа из леладеш хинначул тӀехьагӀа Даьлагара маьл а безаш. Ӏибадат мишта де деза элча вайтав, хьахьийхад, саг мишта дӀаволла веза, таьзет мишта хила деза, сагӀа мишта дала деза, ламаз мишта де деза. Деррига хӀама хьийхад, деррига хӀама аьннад, Даьла мишта хьехаве веза. Элчано даьдий ер? Даьд. Аз а дергда-кх ер элчано даьча тайпара. Сай низ ма кхоачча. Сай низ ма кхоачча дергда аз. Элчано мо могаргдац сага де, хӀаьта а де хьажа веза саг, ший низ ма кхоачча. Цудухьа бусалба наха юкъе дукха ихтилаф хургья аьннад элчано, صلى الله عليه وسلم. Дукха разногласеш хургья аьннад. Шо са сунната тӀехьа хилалаш йоах. Элчано даь долаш дола васкет бусалба нахага. Са сунната шо тӀехьа хуле, даькъала хургйолаш йола тоаба из я йоах элчано. Цу жожагӀате гӀоргйолаш йола тоабашта юкъера ялсмале гӀоргйолаш йола тоаба, тахан аз а, са асхьабаша а леладеш тайпара де леладаь йолаш йола тоаба я йоах элчано. Из тоаба я, цу тоабах хила веза саг, цу тоабах хила хьажа веза. «ألا وإنه سيجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال». Къематди этта, къематдийнахьа са уммата нах хьабоалаш хиннаб йоах элчано. Шоана дӀахазалаш йоах элчано, шоана дӀахалаш йоах. Са умматах болаш бола нах хьабоалабеш хиннаб, аьрда оагӀорахьа дӀабугаргба уж йоах. Аьрда оагӀорахьа фу я? ЖожагӀате. ТӀаккха Элчано: «يا رب, хӀай Везан Даьла, أصحابي, са асхьабаш, са уммата болаш бола нах жожагӀател оагӀорахьа дӀабигараш, чу дӀачуболхаш ба уж. ЖожагӀате бугаш ма бий уж, хӀай Везан Даьла, са умматах болаш бола нах ма бий уж». Аргда аз, йоах Элчано. فيقال, Дала аргда, йоах Элчано шийга: «إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك». Хьо дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Элча волча хана бидӀаташ хинна мича хиннад, бакъда хьо царна юкъера дӀаваьлча, хьол тӀехьагӀа цар дина чу чудаьха керда хӀамаш хац хьона. ХӀана аьлча, Элча дӀакхалхав, Элчанна хац. Хьо царна юкъера дӀаваьнначул тӀехьагӀа хац хьона цар цу дина чу чудаьха долаш дола керда хӀамаш. Уж бидӀаташ бахьанца, хьажал хьай, Ӏибадат деш да тхо, Даьла хьехавеш да тхо, дин леладеш да тхо яхаш бола нах ба хьона уж, жожагӀате оагӀорахьа Элчано дӀабугаргба яхараш. Ахь укх дунен чухь-м лийннай хьо цхьаккха дин ца леладеш, къинош деш, хьай дегӀа салоӀам беш, тоам беш, беха мел долаш дола хӀама из кхетадеш да. А ер цу мел дола хӀама юхакхийтта, из дита а дита, амма бакъда дин леладу аз яхаш, хьога Дала, пайхамара аьнна доацаш дола хӀама леладар бахьанца боагӀаш ба ераш, укхаза хьадисага бувцараш. Са уммата нах ма бий уж аьнначул тӀехьагӀа, хьа уммата бале, хьона хац цар дина чу чудаьха долаш дола керда хӀамаш. Е аз аьнна доацаш, е Ӏа хьийха доацаш, е Ӏа царна дӀахьийха доацаш. Цу тайпара хӀамаш леладаь нах ба уж, цу хьадисага бувцараш. Иштта Элчано аьннад: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». ЧӀоагӀа лоацилга дале, дукха маӀан чулоацаш хьадис да ер. Бусалба наьха къаӀида, правило я ер. Элчано аьнна долаш дола хьадис: «من عمل عملا». Саго Ӏамал хьайича, «ليس عليه أمرنا», из цо яь йолаш йола Ӏамал, цо даь долаш дола Ӏибадат, хьал из иштта хьаделахь аьнна, оаха аьнна деце, йоах Элчано, «فهو رد», из юхатеха Ӏамал я из, юхатеха Ӏибадат да из, йоах. Дала къоабал ца деш дӀадаьккха Ӏибадат да из, йоах. Мел чӀоагӀа да из. Цудухьа саго Ӏамал еш хинначул тӀехьагӀа, Ӏибадат деш хинначул тӀехьагӀа хьажа веза: Далеи пайхамареи аьннадий из иштта де? Далеи пайхамарагара дий ер хӀама, динцара долаш дола хӀама саго хьацӀенде деза. Цудухьа сага ха деза, хьал сага ха деза. Ӏибадат деш да вай, Ӏамал еш да вай. Вай деш дола Ӏибадат, вай еш йола Ӏамал, из Дала къоабал даь дӀаэца долаш, хьал из ши шарт, из ши услови лорае еза хӀарачо. Ихласи, из хьаеш йола Ӏамал цӀена Даьла духьа хургйолаш. И из хьаеш йола Ӏамал иттибаӀи, Элчано из хьийхаи, Элчангара из хьайоагӀаш хилари. Из шиъ саго лорадой, из ши хӀама лорадой, къематдийнахьа цунна ший яь йола Ӏамал Дала шортта маьл а бенна корайоагӀаргья. Амма бакъда цу шиннегӀара цхьа хӀама цунна ийша дале, тӀаккха цун Ӏамал ийша хургья. Дала вай Ӏибадат къоабал долда. Дала из рияъ моттийта, хетийта деш долаш дола хӀамаш, уж вай, цу хӀаман вай дегаш АллахӀо ӀоцӀендолда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.